Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Keila Resti Salsabila. Di sini saya akan mempraktikkan cara etika batuk. Yang pertama, teman-teman bisa menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut teman-teman ketika sedang batuk seperti ini. Yang kedua, teman-teman bisa menggunakan lengan seperti ini dan tisunya langsung dibuang ke tong sampah. Setelah itu, mencuci tangan dengan air dan sabun. Setelah itu teman-teman bisa langsung lap tangannya dan buang tisu. Jadi jangan batuk menggunakan telapak tangan lagi ya teman-teman. Terima kasih.